dan ini, yang bertuah bagi kito semuo ni. Kerano petang ni kito ado buat perjanjie kato kito nok ado buat perjumpae muslimah. Yo. Mugo majlis biaso ini ni kito dah biaso buat doh ni. Tahun lepah pun kito biaso buat doh. Lepah tu tahun ni takdok lagi ni. Tahun ni takdok lagi. Tahun lepah kito biaso buat dekak denge poso. Tapi tahun ni kito jadi awal sikit ni. Ni sapo tahu tu Umi duk make nasi deh, mari kito buat. Hok mano hok mari doh tu minto turun namo deh. Buke kato apo, nok tahu kato kito ni jumlah mari tu banyok mano, lepah tu mudoh kito nok kelek deh, nok buat semula-semula tu. Ado duk keno caro pese, buat ikut ni deh. Ha, ni hok jauh-jauh tu, buleh kito tu gi, atau ado buat perjumpae. Buleh tu deh, kito ni niat deh, semuo mano mari ni, kito pasti kalah niat. Niat yang baik. Semogo kito ni tok soh duk wi masuk hok lain deh. Kito mari nok terimo deh. Wi bekah kito tu, wi cuci, tok soh duk bahagi kato pihok mano-mano, puok mano-mano. Kito ambek lah hok mano yang baik, kalu tok baik tu, kito tingga tok sini deh. Ha, kito kalu raso tok baik tu, kito tingga duk sini lah, raso molek deh. Hok mano hok baik, hok yang baik tu. Ha, kito tok soh pikir lah kato puok mano, mari lamo deh, mari deh, sayo kato puok mano mari ni. Ha, deh. Takdok deh, hari ni takdok puok mano-mano. Kito ambek puok hok Allah mari deh, mari nok royak ajaran Allah, mako kito pakat tok terimo deh. Mako deh. Tulih-tulih lah deh, hok mano baru sapa tu, tulih-tulih namo. Ni lebih kure kito jangko kato dale 30 ore puok kito ni, deh. Ha, tu gi, samo kato puok kito dale 30 ore. Ha, lebih kure, tapi masya-Allah deh. Ha, yang kito tengok ni napok dale 50 ore lebih lagi deh. Lebih lagi. Alhamdulillah deh. Deh, kito mari samo-samo kito tengok, apo hok dio nok beri sekali deh. Ha, tajuk kito itu, deh, Rumohku Syurgoku. Deh, syurgo ni buleh buat gak eh. Deh, tok keno nanti akhirat doh ni. Ha, kito buat doh deh, hok ni nok jadi syurgo, syurgo kalu buat atas syurgo ni. Deh, tepak hok sedak sekali. Deh. Ha, sebab atas syurgo tepak hok sedak sekali. Tapi nok buat mano kito ni? Nok jadi sedak, rumoh kito tu nok jadi sedak jugo deh. Ha, rumohku syurgoku. Dan syurgo kito ado asal nok gi mano lah. Ado asal nok duk Tangerang. Ado asal nok gi kok tu, kok ni, sebabnyo rumoh kito sedak deh. Anok kito pun sedak, dio sedak duk rumoh, dio tok keno gi lain lah. Pah anok sebab lah ni, rumoh kito tok ado syurgo. Sebab tu anok kito sedak ngan kito. Maso nok gi syurgo lain lah. Ado, oleh tu kito cari jale keluar deh. Alah mano syurgo, rumoh kito nok jadi syurgo. Deh. Supayo kito ni, kito deh, kito sendiri dio sedak rumoh kito. Sebab kito tak ado raso rumoh kito syurgo, tok sedak eh. Raso tok sedak, raso sedak duk rumoh demo. Sedak duk tadi demo, ado raso sedak rumoh kito. Tu lah deh, kito tok tahu kato awak mano tu kito hari ni kito rakak-rakak. Anu lah, anu, yo, ya, atas syurgo, rumohku syurgoku. Deh. Ha, mako Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا جميعا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Sama-sama kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Taala pertemukan Kak Moh dan ibu-ibu di sini semua dalam majlis, melalui majlis yang sangat barakah ini. Walaupun ini kali pertama Kak Moh mari di Kampung Cikuah ni. Nah, tapi raso pun doh biaso lamo di sini. Nah, mari sekali make nasi lu doh. Nah, make nasi pun lekat lamo tu. Nah, ingat lamo. Alhamdulillah. Kak Moh berakhir sekali doh nasi, menu nasi doh. Alhamdulillah, ibu-ibu. Suka hatinya Kak Moh tengok ibu-ibu sini saye kasih kepada mengaji. Nah, dan apo paling Kak Moh kasihnya ialah kita boleh kerjasama di antara bapok-bapok dan ibu-ibu tu. Nah, pakak molek nampak. Panggil tak tadi lagi, nah, pakak dah. Masya-Allah. Tolong royak katik kelik semaye Jumaat tu pada orang di rumah tu. Nah. Payoh nok denga kelimoh mace ni, payoh kito gi mano-mano tu. Hanyo kelo ni gak kito ibu-ibu ha, ngaji sekat kito. Nah, ore laki pun sekat dio. Tapi sini mi napok ado satu perpakate. Nah, pakat buleh antaro tu tando-tando kato nok mace adik kato tadi nok jadi gano, usaho dale nok usaho jadi rumoh kito baiti jannati doh tu. Nah, rumohku syurgoku. Masya-Allah. Nah, yo baru jadi syurgo. Nah, kito pakat di antaro suami isteri, anok-anok, cucu pun jadi pakat doh lah. Dio mari hok panggil di paloh warna tu. Nah, warna keluargo tu. Alhamdulillah, ibu. Dan mi raso hari ni kapong pun suko molek, duk celoh bukik sejuk yo. Nah, celoh bukik. Mi pun mari duk kaki bukik jugo. Asalnyo kaki bukik ke sano tu. Di sano kapong Bukik Jelape tu lah. Nah, duk kat situ. Dale ni tapi tak ado duk kat sano, dale duk di menaro. Alhamdulillah, ibu. Wak perkenale sepintas lalu. Nah. Alhamdulillah, ibu. Mudah-mudahan kito kato pertemuan ini adalah kali pertamo dan bukan kali terakhir, insya-Allah. Nah, raso nok mari pulok walaupun ibu tak sebut kato suruh mari semulo pulok. Nah, kerano kasih kepado suasano sini, masya-Allah. Nah, masya-Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur kito banyok, ibu. Nah, dan jange sapo tido lah. Nah, kerano celoh ni tu dio ngatuk sikik. Ngaji lepah Zohor ni. Nah, kelik tadi letih-letih doh. Nah, main game banyok doh, yo tubuh bade kito raso nok rehat lah sikik doh. Tapi hari ni kito kurban maso sikik untuk kito majlis kito hari ni doh. Masya-Allah, masya-Allah. Sebenarnyo mi tak ado bawok banyok lah. Cedek sekadar-kadar jugok, buke tahu banyok sangak. Cumo untuk mai wak muzakarah ngan kito semuo, ibu-ibu semuo. Nah, kadar tu yo lah. Apo sajo kito nok mengaji ni, minto Tuhe jadikan, minto Tuhe tulung mi buleh kecek bendo-bendo yang baik dan benar untuk dapat faedah kepado kito dan pado mi sendiri, insya-Allah. Nah. Mi pehe kato daripado tujue kito mari hari ni ialah semuo pakat nok mengaji belako doh. Pakat mari nok mengaji, tapi nok wak mano kito pehe kato mengaji ni buke mari kerano ore suruh kito mengaji dok. Nah, buke ko mari pakat dok. Tapi kalu ore tak pakat kito suruh mari ngaji pun, kito perasae nok ngaji, kehendok nok ngaji tu keno wi ado subur segar sokmo dale hati kito. Nah, kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam wak tando kato, bilo Tuhe nok wi kebaike pado mano-mano sore, Tuhe wi gapo dulu, ibu? Tuhe wak tando gitu lu doh. Nabi wak tando doh, tando alamat kato bilo Tuhe nok bui kebaike pado kito. Tuhe wi gapo, ibu? Tahu dok Tuhe wi gapo kito? Kalu Tuhe nok wi kebaike pado kito. Tuhe wi reto, Tuhe wi anok rama, Tuhe wi rumoh besa, kereto baru, ko Tuhe wi gapo kito? Wi rupo jangok. Ha, dio dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam royak kato petando atau alamat kato Tuhe nok wi baik pado kito, nok wi kebaike pado kito ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu khaira yufaqqihhu fid din." Sadaqallah, sadaqa Rasulullah Karim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kato, sapo yang mano Allah Taala nok wi kebaike ke dio. Sapo-sapo yang Tuhe nok wi kebaike kepado dio, Allah Taala bui pehe dale agamo. Yufaqqihhu fid din. Ha, tu tando kato Tuhe nok wi kebaike pado kito. Tapi sebaliknyo, nah, ตรงกันข้าม, sebaliknyo bilo Tuhe tak wi kebaike kepado kito, tak ado nok wi kebaike pado kito. Nah, wi mugo lain, wi reto, wi anok, wi goto, wi goni kito. Tapi ilmu dale agamo tak pehe. Nah, ha, mulo tu berakhir lah. Tu tando kato kebinasae doh pado kito. Nah, Tuhe nok wi kebinasae doh tu. Bilo Tuhe wi harto, wi mato bendo, wi dunio, tapi tak wi ilmu agamo kito. Hok tu tak panda guno lah. Nah, hok tu dok jadi sombong, dok jadi mulo tak panda guno dunio. Nah. Ha, auzubillah min zalik. Ha, Tuhe selamat kito daripado lagu tu. Sebab tu lah hari ni tando baik benar pado kito ibu. Nah, syukur banyok ngan Tuhe. Nah, tok ime kito, tok bila kito keno ke masjid dan pado banyok-banyok lagi dok pakak-pakak. Nok jadi pakak wi ado majlis ngaji mace ni adalah satu petando alamat yang sangat baik bagi kito sendiri. Nah. Nah, bila kito pehe gitu, pado hari ni, sebab tu kito ni keno duk raso nok ngaji ni, keno ado sokmo perasae nok ngaji. Pikir nok ngaji ni jange kato ore mari ajok kito, ado ore mari pakak baru kito beraso nok buat. Nah, ha tu dalil kato kito nok mengaji ni keno mitok nok ari ilmu, kerano ilmu ni bilo tak ado ilmu, nah, gapo mari dari kito? Bilo tak ado ilmu, gapo mari? Yo ado gu dio tu. Gu lawe dio. Gapo gu lawe ilmu? Ilmu makno tahu. Doh tak ado ilmu makno gapo? Jahil. Nah. Doh tak ado ilmu bilo jahil doh kito. Nah, jahil. Ha. Pah ilmu ni serupo reto, bahke lebih bak reto lagi lah. Nah. Tengok ore ado reto, mano dio nok bereti kijo? Ko ore kayo, ko yo nok rajin kijo, balik dok? Nah, doh, ko yo rajin kijo. Tengok ore budok-budok kito, anok-anok kito duk ngaji lah ni. Ngaji pun ni, habih dulu ป.6, apo doh ป.6 tu. Nah. Lah ni habih ม.6 tak ado lagi. ปริญญาตรี, ปริญญาตรี tak ado lagi. Waktu MA. Nah, MA tak ado lagi. Doktor, doktor lah ni biaso ngaji doktor lah ni. Nah, doktor ni atau buke gapo ni atau itu adalah tando kato ilmu dale dado kito. Nah, nok buleh syahadah doktor tu kan mudoh lah. Nah, ha tu makno kato ore ngaji ko dio tahu, ko dio beraso nok pado ilmu. Nah, nampoknyo kito tak ado wuk ni raso taksir ilmu doh. Ko tak ado wuk apo lako doh. Sebenarnyo wuk tu adalah satu tando untuk kemudahan bagi kito, ibu. Tak ado wuk pun buke tando kato tak ado, buke tando kato kito tak ado ilmu. Nah, wuk ni adalah satu kemudahan yo, nok wi mudoh tahu kato ni, ha, ngaji peringkat ni, ha, setaro ni ilmu kito. Nah, ha, wi syahadah dio sekadar tu dulu. Nah, wuk dio sekat tu dulu. Ha, tu tahu bilo nok guno dio kijo semulo, ha, dio ado nyak ni yo, ilmu dio dale dado dio tu. Mudoh guno dio panggil. Nah, mudoh guno. Ha, tu yo sebenarnyo. Nah. Mako gini ibu, kito ore Isle ni, kito telah sedio tahu, sedio maklum bahawo dale ugamo dale Isle kito, Isle mengajar kito, memberi semangat kepado kito mengaji ni, dari mulo-mulo timbul Isle lagi. Timbul mulo Isle, kan? Timbul Isle bilo? Lamo-lamo doh mulo jadi nge dunio ni, timbul Isle. Nah, mulo-mulo Isle mari, mulo-mulo Quran mari, suruh mengaji dulu. Buke suruh semaye dulu. Buke suruh poso, buke suruh kelubung, buke suruh buat haji, buke suruh hok lain dok. Suruh mengaji dulu mulo-mulo. Ha, itulah Isle mulo-mulo mari. Nah, sapo nok tahu? Nah, iaitu ado dale ayat Iqra. Nah, Iqra mulo-mulo ayat Quran turun dale Iqra tu, mulo-mulo ilmu hok Tuhe ajar suruh Nabi kito sendiri suruh mengaji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ha, tu mulo-mulo sekali. Allah Taala pado turun wahyu pado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Panje cerito dio situ. Nah, tapi kito nok ambik sini dulu kato, mulo-mulo Nabi disuruh, apo doh, lepah doh Tuhe suruh nok latik jadi Nabi tu. Mulo-mulo Tuhe wahyu pado Nabi ialah Iqra dulu. Baco Muhammad. Baco, suruh Nabi baco. Nah, baco Muhammad. Nabi kato, "ما أنا بقارئ." Aku tak panda baco. Yang mano Nabi tak panda, tak rajin ngaji. Iqra, ngaji, baco. Nabi tak panda baco. Nah, cerito panje situ. Akhirnyo Tuhe ajar, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Nah, bacolah kamu dengan namo Tuhanmu. Mulo-mulo ngaji ni, ngaji kena Tuhe. Nah, sebab tu ngajilah gapo pun, kalu tak kena Tuhe, ilmu tu tak ado lagi. Tak jadi lagi ilmu tu. Nah, ilmu sebenar hok Tuhe noknyo ilmu kena Tuhe. Nah, ilmu kena Tuhe tu. Nah, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Hendaklah kamu reti tahu bahawa tidak ada Tuhan yang sebenar melainkan Allah. Tu ilmu hok tu kito keno ngaji. Nah, lepah tu doh kena Tuhe so, hok lain pun dio mari belako lah. Nah, doh kena Tuhe ke. Ha tu makno, sebab itulah Isle kito keno ambik berat dale hal mengaji ni. Nah, dale hal mengaji. Oleh itu jugo, mi biaso mari di Kelubi baru ni. Nah, mi biaso royak doh doa ni baru ni. Nabi kito ajar pagi-pagi pete-pete. Doa pagi-pagi mitok, pagi-pagi, yo khasnyo pagi. Nah, pagi ni mitok sokmo. Baru nok sudoh maye subuh tu baco ni. Baco ni. Gapo doh? Tigo karo Nabi mitok. Nabi saja kito suruh mitok dale doa ni. Nah, sudoh semaye subuh khasnyo. Nah, Allahumma inni a'udzu bika, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan tayyiba. Tigo perkaro. Sapo reti makno ni? Allahumma inni as'aluka, ya Allah, aku mintolah padomu, minto Tuhe. Asal minto ore lain, minto Tuhe. Sebab tu dio tue kito. Nah, as'aluka, aku minto padomu, ya Allah. Minto gapo? Ilman nafi'a, ilmu yang manfaat. Nah, ilmu manfaat. Yang keduo, wa amalan mutaqabbala, amalan yang diterimo, amale. Amale kito dok wak gapo, gi motong, gi kijo, hok motong, hok kijo, hok jahit. Nah, hok jahit, hok apo doh, hok jahit, hok mengaja, hok wak gotu, wak goni, wak tepung. Nah, ngaja gotu goni. Semuo tu amale kito belako tu. Nah, gi kok tu, gi kok ni, amale kito belako. Minto apo sajo hok ku buat Tuhe mu terimo. Minto amale hok Tuhe terimo. Nah, sehari ni bangun pagi ni nok gi mulo kijo doh ke ni. Nah, sudoh subuh nok mulo kijo doh ni. Nah. Kade-kade kito gi subuh pak kijo ni kade-kade tidok. Nah. Wa amalan mutaqabbala, minto amale hok terimo, ya Allah. Nah, yo ado jugo ore wak amal hok Tuhe tak terimo, ado. Wak amal hok Tuhe tak terimo. Amal hok Tuhe tak terimo ni kato, gi tahak wak kayu pi ni. Wak banyok mano tak terimo. Amilatun nasibah. Wak amale banyok, tapi tasla naran hamiyah, dio keno baka denge api nerako yang sangat panah pulo. Allah, takut tu. Tu semuo tu Tuhe royak belako doh tu. Nah, tapi kito bangun pagi ni minto tigo perkaro ni. Baru duo perkaro doh. Tigo, yang ketigonyo, wa rizqan tayyiba. Yang ketigo minto rezeki. Dan rezeki yang halal lagi baik. Nah, rezeki yang baik. Ha, tu nok bagi tu. Sudoh semaye subuh. Nah, sudoh semaye subuh. Dale sudoh semaye subuh kito minto tigo perkaro ni. Nah. Allah Akbar. Termasuk tigo ni gapo? Mulo-mulo sekali, ilman nafi'a. Nah, minto ilmu dulu. Ilmu dulu baru amal. Nah, doh. Doh ilmu doh, amal pun molek. Rezeki pun tayyib kalu doh. Nah, tapi kalu takdok ilmu, amale pun gabung doh. Nah, amale ikut wak, ikut amale. Pah rezeki, rezeki ke lebih lagi. Nah, ikut dio, asal buleh duit yo. Nah, halal hare ikut dio. Tapi dok, Isle kito ado kanton. Nah, nok wak gapo-gapo, keno mari pado ilmu. Nah, ilmu. Masya Allah, Isle aja. Nah, Isle satu ugamo kito. Alhamdulillah, ha, itulah Isle ambik berat dale hal ilmu. Nah, tadilah kito royak tadi kato Nabi sallallahu alaihi wasallam wak satu alamat, wak tando lalu doh, kato kito ni, bab kito pakat mikir ni, kelik mikir sendiri. Nah, kato aku ni, bilo takdok ilmu, tapi kito tahu lalu doh. Nah, bahawo kito takdok ilmu. Ilmu katonyo buke ilmu gano. Nah, ilmu hal semaye, ilmu hal poso, ilmu hal pakaie, ilmu hal nok duduk rumoh lagu mano, nok perok anok lagu mano, ilmu sajo tu. Nah, nok nyinge ike ilmu tu, nok masok doh. Nok nyinge ike, nok menyayo, nok bejahit, nok gapo, semuo tu ilmu belako. Nah, ilmu atau umum ilmu. Nah, hari ni kito nok dunio pun keno ilmu, nok akhirat pun denge ilmu. Sapo nok duo-duo tu keno denge ilmu. Nah, sebab itulah selalu mi kecek perkaro ni tu di mano-mano tempat mi gi, nok kato, tidaklah kerajaan dio hantar satu-satu โครงการ pado mano-mano ชุมชน, mano-mano kampung, melainkan sebelum dio hantar, belum pado tu dio hantar, dio suruh อบรม dulu. Suruh นายอำเภอ ko, suruh sapo, baik จังหวัด ko, mari อบรม kito, bendo dio nok wak sat ni. Nah, tu kito kato, nah, tu kito kato kito ore kampung, ครู duk ngaja, hok ngaji doh habih doh tu deh. Ha ni, mace kito ni, dio keno gi อบรม pulok ครู tu. อบรม kato tamboh ilmu. Ilmu. Nah, tekak-tekak habih ilmu ni. Tekak habih ilmu. Hok tu lah ilmu ni belaja setengoh mano pun tak tekak cukup lagi ilmu. Nah, sebab tu lah dale Isle kito dio mengaji ni maso dio panje, ระยะเวลา ngaji ni panje. Tak dok tempat kato tak apo doh aku ngaji banyok doh. Nah, duk pondok dulu berapa tahun. Nah, ngaji banyok doh. Tekak nok ngaji doh, ado kecek gitu. Eh? Doh. Ngaji hok tu lo. Nah. Ngaji hok tu lo, ngaja hok tu lo, denga sokmo. Ado kecek gitu. Nah. Dale Isle kito mengaji ni keno rakyat wela panje dio. Iaitu panje tahu mano nah? Minal mahdi ilal lahdi. Pak tubek beranok pak tu, hajah lu doh. Takbir pado be di telingo budok baru beranok tu. Padahal yo reti mano tu. Hajah, nah hajah. Dio dengar kelimoh Allah, kelimoh syahadat, kelimoh apo? Kelimoh tayyibah. Ha, deh. Wi dengar dulu. Pah tu suk di lahad. Lie lahad. Nok masuk lie lahad pun Nabi kato, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Ajarlah ore nok mati kamu tu dengan la ilaha illallah. Suk situ. Nah, suk situ. Tibo-tibo kau baru beranok, hajar dio kena Allah. Bokak nok mati hajar dio dengan kena Allah. Tibo-tibo kau duk segar, duk gagah, tak keno ngaji. Nah, hok keno duk kerjo benar ni, hok maso วัยทำงาน ore panggil, nah. Ha. Pah tu lah kito hari ni ibu, ngaji ni, nah, keno duk ngaji sepanje hayat. Nah, bilo tak ngaji bilo jahil, turut belake mari lah doh, nah. Ha. Dan Nabi kato, paedoh ilmu kito ni buleh perebak duo penyakit. Paedoh ilmu buleh perebak duo penyakit. Satu penyakit ralik. Penyakit lalai. Nah, penyakit lalai ralik. Nah, ha. Ado ore hok pondok, tak, yo tu ngaji pondok tu. Nah, nah. Pondok dio tu dulu tu. Kelas 10 nah dio. Ha, kato. Apo kato gitu? Duk tak dok pondok dio, nah. Duk sepenge tak dok pondok dio. Qure pun tak baco. Nah, tue tu duk atah pemore dio tu duk. Nah. Ha. Lagu tu. Nah. Mako ibu tu apo dio tu? Walaupun dio ngaji tapi keno penyakit lalai, ralik. Nah, penyakit ralik. Mako ralik ni pun keno perebak dio. Iaitu perebak dengan ilmu jugo. Ilmu mari tazkirah dio. Mari peringat dio. ทบทวนความจำ dio semula. Nah, ha, bo kito ni bo ทบทวน semula. Ha, raso ralik tu, yo ralik tak takut tu, ralik ni. Nah, nyo dio tak takut buleh ralik ni. Dio terlupo ke nerako nu. Nah, terlupo. Nah, ralik. Subhanallah. Pun duk ralik depe โทรทัศน์ tu. Nah. Ibu ralik ni banyok benar nok wi kito tu ralik doh, ibu ralik. Ha, doh. Subhanallah. Dulu ore tuo kato, kalu nanok jange duk nyanying. Nah, lamo nasi hangik. Doh. Lo ni lebih pado nasi nyanyi lagi. Nah. Nah, lebih pado nasi, lebih pado nyanyi lagi doh lo ni, ore lo ni. Nah. Duk nanok le-le tu terosak, duk main Facebook le-le, duk main ngago tu, ngago ni le-le. Nah. Subhanallah. Nah, ore tuo dulu nyanyi tu satu bendo yang tak leh doh, lare doh. Nah, nyanyi. Nah. Palo ni bendo alat-alat, bendo-bendo nok jadi kito ralik lalai tu banyok benar. Nah, pasal apo nok mai peringat kito kalu tak dok peringat, mai duk ngaji kito. Nah, ilmu lah mai peringat pado kito, ibu. Mai แก้ปัญหา, mari บำบัด penyakit ralik. Nah, ha, ralik, ghaflah. Nah, ghaflah. Allah, ghaflah penyakit nerako jugo ni. Nah. Yang keduonyo, ilmu ni adalah perebak penyakit jahil. Ha, ni memang. Nah, penyakit jahil. Jahil ni tak reti. Semaye lamo mano doh semaye ni. Tak tahu kato apo lah semaye. Bepak Allahu Akbar, mari subo mak niko. Nah, mai khabar-khabar pulok, tubik sale doh, tubik assalamualaikum warahmatullah. Tak tahu kato gapo dale semaye. Nah, pah tu nok gi jupo ngan Tuhe ngan semaye gitu tu. Eh? Ingat doh, ingat. Semaye tak molek, semaye hok tak molek, semaye hok tak khusyuk ni, Tuhe kato semaye lagu ni, semaye ni, semaye gapo? Fawailul lil musallin. Ado ore duk semaye tapi Tuhe kato Tuhe supoh dio. Nah, Tuhe laknat dio. Mako celakolah bagi ore duk semaye. Ore duk semaye doh tu Tuhe kato celakolah bagi ore duk semaye. Hok tak semaye tak nok kecek doh. Ha. Hok tak semaye tak nok kecek doh. Hok duk semaye doh, ado lagi tu kato fawailul lil musallin. Allahu Akbar. Ha, tu apo buleh kato Tuhe maroh pado ore duk semaye tu. Nah. Ado tepak punoh mano. Mako hari ni kito keno ilmu. Nah. Ilmu hal semaye, ilmu hal poso. Nah, poso, duk poso bertahun-tahun, perangai tak beruboh. Duk mengupak ko ore tak kak bereti. Nah, ha. Nah, hari poso, Serban serdung tubek buleh beli ike depe tanggo dio tu doh tak kelubung. Hari poso. Buleh dok? Buleh ke tok tahu? Nah, tok tahu so buleh belako. Ha. Meme biaso gi temu nge ome sendiri. Nah. Oh, tue bak berisi sikit gitu. Nah. Tegak tok paka baju gi beli ike, kejuk kito ni. Ha, sudoh doh. Nah. Ha, doh. Allahu Akbar. Ore Isle. Nah, ore Isle. Tok tahu ni buleh wak belako. Nah, tok tahu. Doh jahil tok napok belako. Nah, bab tu Nabi kato jahil ni gelak. Nah, Nabi wak bani kato jahil ni gelak. Gelak mato tok napok. Tok napok kato azab duk depe dio. Allahu Akbar. Tok napok gapo-gapo hok Tuhe duk royak ke dio tu. Auzubillah min zalik. Mako ibu-ibu, ore Isle tok leh duduk lagu tu. Nah, ore Isle buke ore jahil. Nah, ore berime. Penyakit jahil, penyakit ralik ni buke penyakit ore berime dok. Bahke penyakit ni penyakit ore kafir, penyakit ore munafik. Teruklah bunyi doh. Penyakit jahil nge penyakit ralik ni buke penyakit ore berime. Ore berime tok keno penyakit ni. Nah, ini adalah penyakit keno pado ore kafir. Keno pado ore munafik sehakikatnyo. Keno dok kito ore munafik? Allahu Rabbi. Sapo munafik? Kafir keno doh. Kafir keno. Ha. Kafir ni, nah, kafir ni kito napok ore hok tokse pado agamo tu, kito panggil kafir doh. Tapi ingat, jange kato kafir ni, jadi kafir ni buke namo serupo karo dok. Buke namo ดวงใจ, namo เมตตา karo dok jadi kafir ni. Zame Nabi dulu ore kafir namo Abdullah. Ha, zame Nabi dulu ore kafir namo Abdullah. Puok munafik namo Abdullah. Juruh molek namo dio, namo hambo Allah. Ha, tapi dio kafir. Tapi dio munafik. Auzubillah min zalik. Nah, hari ni pun, nah, terang perhati. Perhati buat kito gini, bu. Nah, kalu kok naro ni tuka alik-alik. Nah, kok kito kapong ni tak leh adok leh. Nah, kok naro. Ha, doh. Lah ni mati kalu budok tino tak kelubung. Tak kelubung paka seluar ketak. Nah, seluar ketak, lepah tu kuku panje. Nah, kecek serupo demo doh. Tak dok perceme kato dio ore Isle. Nah, ore Isle. Kito tego bak demo tu. Nah, tego serupo demo lah, tego bak ore lain lah. Nah. Lepah tu dio kato, oh, nok gapo gak we? La ilaha illallah. Ore kito. Nah, ore Isle. Ore Melayu. Nah, ore Melayu. Nah, ore Melayu ni, makno kato dio guno ใช้ชีวิต dio, วิถีชีวิต dio buke วิถีชีวิต Isle doh. Nah, walaupun dio ore Isle asalnyo, tapi วิถีชีวิต dio buke วิถีชีวิต Isle lagu tu. Nah, ha ni mendengar pado seore muallaf. Nah, seore muallaf makno kato jahil sapa gitu nah kito. Bawa kito jadi sapa di kufur. Nah. Ha. Seore muallaf royak kok ome sendiri, dio kato dio kelik kapong dio. Ore muallaf ni kelik yo asal mai kok nu lah, mai kok sebeloh ภาคเหนือ nu. Nah. Lepah tu, dio paka mace kito lah nok kelik kapong dio gi ziaroh. Bo ช่วง ปิดเทอม ni dio terbawa anok dio gi ziaroh ore tuo dio. Bo molek hari tu dio gi kelik tu jupo denge ore wak perayae pak dio, ore panggil gapo doh, mai ado perayae lah. Ado wak mai gapo pak dio, rama ore tubik tu. Nah. Caro puok-puok dio lah doh. Tibo-tibo dio kato ado budok tino sore mari paka baju serupo demo lain jugok lah. Paka seluar sikak, paka baju tak dok kelubung gapo dok muko pak demo nu doh. Tapi wi sale ke dio. Dio kejuk. "Assalamualaikum, kak." Allahu Akbar. Hok ni nyo. Doh hok muallaf ni. Nah. Ya Allah. Jadi tuka demo mai pak kito, terimo Isle, kito gi pak demo. Ruponyo ore perempuan ni gi nikoh denge demo nu. Nah. Kalu ใช้ชีวิตแบบ hok nu. Nah, hidup caro lagu nu lah. Tuka, ado tuka. Hari ni semuo tu ibu-ibu kerano jahil belako. Nah, dari kecik sapa besa tak dok mengaji hok Isle kito. Nah, mako itulah punconyo bilo jahil ni jadi tubik agamo denge tak kaba. Dan hari ni, saat-saat lah ni, cuba duk ni. Lah ni duk tubik dale internet, dale Facebook, dale hok budok duk main tu. Nah, hok kito duk main. Hok kato di Indonesia lah ni, di Indonesia lah ni banyok, banyok tengoh jadi lah ni. กระแส jadi budok-budok วัยรุ่น tu tuka agamo jadi Kristian. Nah. Pah ado sore namo Mariam. Mariam ni budok Thailand kito duk ngaji dulu. Deh, nok jadi Kristian jugo. Deh. Subhanallah, subhanallah. Pah lo nu paling takuk lagi sekali laginyo, Kristian dio tuka ange dio, dio ดัดแปลง ugamo dio. Ha, ni duk mengebok di Indonesia doh lah ni. Nah, duk mengebok di Indonesia lah. Dio ambik Qure kito jugo mai ngaji. Nah. Ha, sayangnyo tak dok gamba. Ado tak dok gamba buleh royak situ. Nah. Kalu ado gamba situ kito napok. Baco Qure dale gerejo. Baco Qure. Nah. Ha. Baco Qure. Nah, pah tu, tapi wak gayo supo denge Kristian lah. Baco wak ทำนอง dio, lirik dio tu mace Kristian. Nah, baco Qure. Nah. Pah tu dio tamboh pulok. Qure tu seba nah di Indonesia ni. Sebuoh Qure, tapi dio tamboh pak suroh pulok tamboh dale Qure tu. Pah dio tamboh-tamboh, dio beki-beki ayak-ayak, setengoh dale suroh tu. Nah, kalu mai bak kito, yak bedengu yo kito. Nah, baco yak bedengu. Ha. Mugo panda doh kiro ati. Nah, tengoh ngaji doh kiro ati panda baco doh. Nah. Ha. Tapi tok tahu kato dale Qure dio tu ado ดัดแปลง oleh ore kafe doh gini. Nah, ha, tu hok mi royak hok baru-baru, hok Kristian, hok Syiah, ugamo hok ore Syiah doh. Ore Syiah ni pun napok zohe Isle kito gak. Qure dio mace begitu gak. Tapi dale Qure dio ado setengoh-setengoh suroh yang tok serupo denge Qure hok kito ado gini. Allahu Akbar. Nah, mano tu dio jahe, buleh jadi belako. Nah, dio tok reti, nah, hanyuk. Leh ke dio mahirek. Nah, ke dio mahirek. Bab ni jange kito bia kito duk dale jahe ibu deh. Jange bia kito di kito tok reti agamo, lebih lagi tok reti, tok kena Isle kito. Nah, sebab tu hari ni marilah kito belaja. Nah, mari kito reti. Kito nok reti hari ni nok wak ke mano? Nok reti gapo? Hok kito keno reti, reti ugamo kito, reti hok Isle kito ni. Nah, Isle hok sebenar dibawo oleh, diaja oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dale Qure 30 juz kito ni. Nah, alhamdulillah ibu duk ngaji doh berapo belah tahun ni, Tok Ma, berapo belah tahun doh ngaji? Tok Ma ngaji berapo belah tahun doh, Kak Yah? Ha, bunyi banyok belah tahun doh deh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, doh. Kali ni gi pado gi sok kito sehat ni, faham insya-Allah. Nah. Insya-Allah. Ha, lamo maso doh kito duk ngaji tu. Nah, hari ni ibu kito mai cumo mari ngaji, doh hok duk ngaji doh istiqomah dan hok tok ngaji lagi, jange beraso sedak duduk nge tok ngaji. Jange beraso cukup denge raso aku tok apo, panda doh, biaso panda doh dulu. Nah, biaso panda doh dulu. Yo kerano hok panda doh pun, syetan dio mai golek nyo heret gi kok lain buleh gi jugo. Nah, ha, doh. Itu penyakit ghalib. Nah, ghalib dan jahil ni adalah duo penyakit nerako, ibu. Nah, nok bawo kito gi ke nerako belako tu. Nah, auzubillah min zalik. Subhanallah, subhanallah. Isle, tak dok ore Isle dio tok reti. Sebab tu Isle dio keno reti. Sebab nok wak gapo-gapo perintah Tuhe ni keno tahu. Tahu tu dipanggil ilmu tu. Nah, tahu tu dipanggil ilmu. Bab ni ilmunyo gapo kito keno ngaji hok hidup kito hari ye. Nah, hidup hari ye kito. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, itulah kalu gitu. Kalu kito keno reti gini, baru kito tahu doh pentingnyo belaja gini, ibu-ibu. Mako kito tengok, hok kito keno belaja gapo gini. Hok keno belaja, keno reti benarnyo gapo gini. Nah, nok wi masuk, nok wi jadi panda so ni tu, buleh cukup ludoh kito. Nah, buleh cukup ludoh. Iaitu panda Al-Quran. Kerano Isle kito duk dale Quran doh. Ha, Isle duk dale Quran doh. Duk mano dale Quran ni? Nah, duk mano, aku duk baco lamo doh Quran tu. Nah. Ha. Pah tu kito baco Yasin. Nah. Quran hok kito duk baco ni Yasin pado ado royak. Ha. Yasin, suroh gapo lagi? Ataupun semale kito baco semale yo. Suroh gapo semale? Nok kali Jumaat kito baco suroh tu. Suroh Kahf. Nah, suroh Kahfi, masya-Allah. Nah, suroh Kahfi tu Nabi kato sapo baco suroh Kahfi, ha, male Jumaat, kalu baco sebuoh suroh selalu, mako Tuhe wi nur kepadonyo, ha, sebanyok langit bumi. Nah, tu dale satu riwayat. Dale satu riwayat lain kato, Nabi kato, Tuhe wi nur kepadonyo banyoknyo selamo seminggu di antaro Jumaat denge Jumaat. Nur, cahayo. Cahayo, ceroh. Nah, ceroh. Allahu Akbar. Apo ado dale suroh Kahf? Apo ado dale suroh Kahfi ni? Nah, ha. Lepah tu lah kito baco dale suroh Kahfi so yo ayat ni. Dalil kato dale Quran kito ni ado ilmu segalo-galo. Nah. Lepah tu dale suroh Kahfi mulo-mulo sekali tu, Allah Taala mulo denge kato alhamdulillah tu. Nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Masya Allah. Ayat pertamo ado. Allah mulo suroh ni denge kato alhamdulillah, syukurlah kepado Allah, pujilah bagi Allah. Apo keno puji Allah? Allazi anzala ala 'abdihil kitab. Yang dialah Allah lah menurunkan kepado hambanya Nabi Muhammad al-kitab Quran ni. Lepah tu dale kitab Quran ni, walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Dale Quran kito, dale Quran kito duk baco tu, hari khatam melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kito duk baco hari ni, tidak menjadi padanya sesuatu yang bekok. Tak ado bendo bekok, belok sikit apo pun dale Quran. Bahkan dale Quran ado gapo? Ado qayyima. Ado perkaro yang benar, betul. Benar, betul. Tak ado bendo saloh sikit abuk, sikit pun tak ado. Dale Quran kito ni. Mi baco baru ayat sini sikit nah. Mi teringat kepado ore putih masuk Isle baru ni. นักข่าว ore Isle masuk Isle. Nah, asalnyo dio keno, lamonyo tahun doh ni. Dio นักข่าว ni dio gi, dio keno igat di Afghanistan. Dio keno jadi gapo, tawane. Ore Afghanistan, Taliban pege igat dio. Lepah tu suruh masuk Isle, dio kato nanti lu, dio kato aku nok, dio tak sanggup lagi. Kato aku nok gi belajar dulu, dio kato. Nah, aku nok gi tengok Quran, mu nok belajar, dio kato. Nah, cerito panje jugo lah, mi ringkah tu. Nah, akhirnyo dio bilo lepah dio jadi tubik gi kelik negeri dio, dio ambik kitab Quran, mari seksa. Ore kafir, doh ore kafir. Mari seksa, mari belajar, tengok kitab Quran kito. Pah dio belajar ore kafir, buke belajar Arab tu. Dio belajar makno yo, nge kito panda kito teruk lah nge dio tu. Nah, tapi dio belajar sebule yo. Masuk Isle lu doh. Doh rahsio dok mano baco Quran sebule yo. Nah, hok ni lamo doh jugo bunyi. Dio kato, hei, dio kato herannyo. Belajar Quran sebule ni. Dio kato mano? Dio kato kitab gapo Quran ni kato. Semenjak 1000 tahun lepah doh, 1000 lebih doh ni kato, 1000 tahun lebih doh ni, tak ado so pun dale kitab Quran ni di apo ni, diดัดแปลง, dibaiki, walaupun satu baris pun. Nah, baris atah, baris bawoh, 1000 tahun lepah doh, dok gitu palo ni. Nah. Ha, huruf ko seko, huruf ko satu huruf, tak ado gi dibaiki sikit abuk pun. Dio lalu tengoh hok ni so buleh cayo dio kato benar Quran daripado Allah sungguh. Nah. Masuk Isle, cari tak masuk Isle doh. Sapa lo ni jadi pendakwah dio. Nah, jadi dakwah kepado Isle tu doh. Kito pun ore doh kito dakwah ore masuk Isle. Tak keno tanyo ibu-ibu, tanyo umi sendiri, berapo ore masuk Isle nge umi. Nah. Ha, doh. Ado sore habuk lagi raso. Nah. Allahu Akbar. Tak ado lagi jaso kito dok gi dakwah ore kafir masuk Isle nge sebab kito. Nah. Allahu Akbar, dio masuk Isle semeta jadi pendakwah doh. Nah. Ajak ore lain masuk Isle lu doh. Ya Allah, baco Quran, baco makno dio yo. Nah, baco makno dio. Nah, ado lagi lebih cepat pado tu lagi. Nah, ni sebule gak ngaji Quran doh. Kito berapo bule doh ngaji Quran? 30 tahun doh. Nah, 60 tahun doh. Nah, ambik tadika mulo sapa lo ni. Nah, banyok tahun nah doh kito. Nah, gapo kito reti pado Quran? Ha, ni kito nok ngaji ni. Nah, ha, itulah makno dale Quran hok kito dok baco ni ado benar-benar betul. Ha, tu surah Al-Kahf. Nah, kamu surah Yasin. Surah Yasin kito baco jugo semale, ado pagi tadi, ado setengoh tu baco wak ama hari yo nah dio. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah. Tapi dale surah Yasin, mulo-mulo kito buko Yasin tu, ibu-ibu. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala duk perkenal pado kito hal Quran tu. Wi kenal Quran. Quran kito baco ni gapo dio. Nah. Allah Subhanahu Wa Taala royak mulo-mulo Yasin mulo tegak. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Subhanallah. Tigo ayak mulo-mulo tu yo. Nah, Allah Taala wi kena tu Yasin. Huruf ya dan huruf sin. Apo makno dio? Terserah tu, tu. Nah, kito tahu lepah-lepah ke dio tu. Tuhe royaknyo, والقرآن الحكيم, demi Al-Quran yang mengandungi hikmat-hikmat, ilmu-ilmu dan kebenaran yang tetap kukuh. إنك لمن المرسلين, dan sesungguhnya engkau, ya Nabi Muhammad, daripada rasul-rasul Allah. Quran dan Rasul. Quran dan Rasul. Duo perkaro ni kato gapo? على صراط مستقيم. Gapo siratal mustaqim? Kito minto sokmo tu nok ari surat ado royak kito akhirat bela-bela. Nah, sapo yang tak reti ugamo atah dunio gini, tak tahu kato Tuhe suruh royak, suruh dio buat gapo, Tuhe lare dio gapo, dio tak tahu. Duk denga gitu yo, dah. Tiru ore yo, demo buat kito buat, demo tak buat kito dak. Nah, dah. Isle tak leh lagu tu. Nah, tak leh lagu tu. Yo keno buat denga yakin. Ilmal yaqin, keno buat denga ilmu yang cerak. Nah, nok buat gapo-gapo, apo piyo buat, buat apo ni? Tuhe suruh aku buat. Nabi suruh aku buat. Yakin cerak lah tu. Cerak. Banyok ke pak kito mugo ilmu pak kito dio ado gitu, dio ado. Hok tu demo buat belako. Nah. Tak buat demo kato pulok. Ha, dah. Ha, dah. Jadi gitu tu, dio ado gitu. Ha, pah ore buat pun tak leh, kito keno buat, ore tuo lamo-lamo doh dok buat tu. Nah. Pah kito tepak ore tuo tu piyo? Tahu jugo aku pun. Nah. Ha, dah. Yo suk di situ. Nah. Suk dio tak tahu. Nah, pak ore tak leh, tak yakin lagu tu, tak cerak. Tak cerak. Nah. Keno cerak ilmal yaqin, keno ilmu yang yakin baru jadi ilmu hok sungguh. Dah. Kito nok gi akhirat, atah dunio ni pun dah. Atah dunio ni. Nah. Samo ado wuk dah, samo ado syahadah dah, nok gi semak kerjo tak terimo lagi. Nah. Nok 30 ore gi beribu. Nah, nok terimo kerjo. Nah. Subhanallah. Pah kito nok gi masuk syurgo Tuhe, kito tahu dak? Nah, duk jale ni lalu jale, mak duk sini lalu jale ni. Kito tinggal habih dah ni semuo ni. Dah, kito mari jale, mak duk sini semeta, mari nok wak amal. Mari cari bekale nok gi akhirat. Ha ni lah kito tupe Quran ni. Nah, kalu tak ado Quran duk aja kito, kumu kito. Quran ni kumu kito. Nok wak gapo, nok pege cayo ke gapo. Takut ke hatu dekat habih lagi. Nah, dah. Nah. Gapo kito duk takut? Nah, gapo kito duk cayo tu semuo tu tak leh nok wak ikut de kito dak. Keno berlandas kepado Al-Quran. Kumu kito ni, kumu kito. Nah, tak serupo kumu ni serah sudah dah. Nah, gi beki hidup kito sudah dah. Punah habih dah kito. Nah. Ha, dah. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah. Nah, ha, tengok. Kato teroyak bela-bela kito dale Quran. Nah, kato bilo kito baco Quran teroyak kato bilo tak sesa lah, bilo tak kaba lah ni, yo gi kaba akhirat esok. Surah Sajdah teroyak kato satu golongan manusio duk nerako tu hari ni duk tak keno caro hidup, hidup tak keno caro Tuhe nok. Nah, duk tak serupo Tuhe suruh. Banyok bena dah kito tak tahu yo jadi bena gitu. Nah. Ha. Jadi bena lagu tu. Pakaian kito duk pakai, duk semaye kito, duk poso, duk haji dah kito lagu mano tahu. Keno ke dok supo Tuhe royak tahu. Nah. Keno ke dok supo Nabi aja tahu. Raso nok cek dok? Raso dok nok cek? Tambah-tambah gi wak haji, pado Allah, moda banyok. Nah. Moda banyok. Nah. Kalu Tuhe tak terimo, tak serupo nge Nabi aja, Allah, kelik sajo 200,000 tahu. Nah. 200,000. Nah. Mako hari ni ibu-ibu, sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala royak dale Quran berkali-kali sampai setiap surah. Tapi surah Sajdah ni banyak kadang kito baco-baco sokmo. Tu royak pado kito bela-bela tu kato akhirat esok ni sesanyo ore derako tu atah dunio hari ni ataupun dio duk tak keno caro Tuhe. Tu kato kan? Walau tara, walau tara. Nah, kalu mu buleh napok tu kato. Nah. Duk mano ayat tu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Wah, royak dale ayat ni, ibu. Royak gamba kito duk akhirat esok ni lagi. Royak bele-bele doh tahu supayo kito dapat beringat lo ni. Lepah tu Tuhe kato, walau tara, kalu mu buleh napok, Tuhe kato. Mugo mano bendo tak napok lagi, bendo akhirat. Tapi bendo ado doh. Kalu mu buleh napok, napok gaponyo? Idzil mujrimun, ketiko ore-ore doso atah dunio lo ni. Ore duk lawe Tuhe atah dunio hari ni, derako Tuhe atah dunio lo ni. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Akhirat esok depe Tuhe duk tunduk palo, Tuhe kato. Pakak tunduk palo belako hino depe Tuhe. Takut Tuhe. Yo kerano ore derako Tuhe atah dunio ni meto, sombong, galok. Nah, lebih dio pado ore atah dunio ni. Tapi akhirat esok, depe Tuhe dio tunduk palo dio. Habih meto, habih sombong. Nah, hinonyo dio palo dio. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kalu mu buleh napok, Tuhe kato, mereko ore doso atah dunio hari ni, tunduk kepalo mereko di hadape Tuhe, di sisi Tuhe. Duk depe Tuhe belako. Nah. Sambil tu duk tunduk palo tu, duk minto berdoa nge Tuhe. Rabbana, wahai Tuhe kami. Baru panggil Rabbana. Atah dunio tak panggil pun Rabbana. Rabbana, Tuhe kami, absarna, kami napok doh azab ni, ado azab nerako ni. Wa sami'na, dan kami dengar doh suaro nerako duk tepik wu, wu, wu. Ha. Farji'na na'mal saliha. Hatalah kami kelik ke dunio semulo, Tuhe. Kami nok kelik wak amal soleh. Inna muqinun, kami yakin doh ado sungguh akhirat ni, ado sungguh azab ni. Buleh wak gapo tu? Duk mano yo sesa tu? Duk dale akhirat doh. Duk dale akhirat. Pah buleh kelik dok dunio? Dunio sendiri pun doh hancur doh. Nah, dunio sendiri hancur bih doh. Nok kelik ke mano akhirat? Nah, tapi itulah sebab dio tak khabar atah dunio hari ni. Yo ralik atah dunio hari ni. Dio tak jadi duk ngaji ke duk royak. Tak jadi dengar. Mako dio gi khabar akhirat esok. Nah, khabar akhirat esok. Ha, itulah doh. Bilo dio khabar esok nok wak apo tok leh doh. Nok wak apo tok leh doh. Kito bimbe takut kito doh hari ni. Nah. Kito doh tu, ibu, tak dok royak ore lain doh tu. Kito doh tu. Termasuknyo ore ngajar sendiri pun serupo gak. Auzubillah min zalik. Ha, itulah Quran mai royak kito bele-bele. Duk terang kito bele-bele hari ni. Tapi lah kalu kito baco sajo, tak reti. Nah, ko duk dengung sajo, tajwid sekaro yo. Nah, buke tafsir tajwid. Nah, tapi suruh reti makno di sebalik tajwid tu, reti makno katik. Wi tahu kato Tuhe duk kecek nge kito. Nah, Tuhe duk kecek nge kito, duk royak kito hak akhirat. Duk royak kito hak dunio. Subhanallah. Tengok ore masuk Isle sebule, baco Quran sebule, masuk Isle doh dio. Kito duk baco Quran bule-bule, tahun-tahun. Tak dok berdegih kito. Nah. Ha tu, nah. Habih kalu gitu, ibu, nah. Ha tu surah Sajdah, nah. Surah Sajdah dan surah Tabarak dan surah Kahfi jugo. Nah, surah Kahfi, dale surah Kahfi tu kato kan, akhirat esok ni semuo kito duk wak hari ni, Tuhe nok balah belako tu. Nah. Tuhe nok balah belako semuo kito duk wak hari ni. Hok ni ni takut keno wak gumano kito. Nah, kito minto nge Tuhe, Tuhe, kalu tak keno kelik akhirat esok buleh dok? Doh, takut mena ayat ni so doh. Tapi mustahil doh Tuhe wak kito keno kelik akhirat belako. Nah, keno kelik belako akhirat. La ilaha illallah. Dale surah Kahfi, ibu, kito baco tu. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala duk royak kito hak akhirat jugo. Duk royak hak akhirat, kato bilo kito semuo ni gi akhirat esok, Tuhe bagi kitab wi kito belako. Kerano kito wak hari ni ถูกบันทึก. Apo sajo kito wak hari ni tu, Tuhe bantik bih, Tuhe catat bih tu. Tahu dok, khabar dok? Eh? Tak khabar. Leh ralik. Tak khabar. Nah. Kalu khabar pun sikit sangat. Kalu 4 je tu khabar kato, ha, Tuhe dok deh. Sikit bena, sikit bena. Nah. Kalu kito khabar, memang kito tak berani nok ngupak ko ore. Kalu kito khabar, memang kito tak ralik. Ha, dah. La ilaha illallah. Dale surah Kahfi ni duk temano ayat tu. Nah, waktu kato Tuhe bagi kitab, Tuhe bagi kitab. Lah ni kito pakak wak amal. Sapo ado gapo, wak gapo, kijo banyok sibuknyo. Nah. Ha. Tapi tahu dok kato segalo kito dok wak hari ni, Tuhe catat habih kito dok wak hari ni. Bo Tuhe catat, Tuhe akan bagi pulok kitab amale kito wak hari ni pulok. Nah. Semuo kito dok wak hari ni, Tuhe akan bagi pulok kitab hok kito hari ni. Nah. Itulah Tuhe kato dale surah mano, surah Kahfi sat ni. Allah Subhanahu Wa Taala royak kito kato, firman Allah dale ayat 49, surah Al-Kahf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wudi'al kitab fataral mujrimina musyfiqina mimma fih wa yaqulun ya wailatana ma lihadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabirah illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allahu Akbar. Allah Subhanahu Wa Taala royak kito bele-bele hari ni, ibu. Katonyo kitab-kitab amale kito dok wak gapo hari ni akan dibentangkan, dibagi. Mu timo, mu timo, mu timo. Maka bila terima masing-masing kitab amale, orang dosa, idzil mujrimun, fataral mujrimin, maka mu nampak, Tuhan kata, orang hok dosa, hok lawan Tuhan atas dunia lah ni, boleh tengok kitab dia, musyfiqina mimma fi. Takutnyo pada kitab dia sat ni. Gerungnyo kitab dalam kitab dia sat ni. Hok tak molek saja. Ngupak kat orang sekerat hari dah ngupak kat orang. Allahu Akbar. Nampak betih lak, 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 lak kau tu. Nampak lengan lak, lak, lak kau ni, duk lebuk lah ke. Nah. Ha. Duk atas semua orang tadi tak ada kelubung tadi. Lebuk-lebuk beh, lebuk beh. Nah. Subhanallah. Hok gi dia ambik barang orang, tak minta, tak minta. Oh, dah. Hok duk jeling kat orang, hok duk kenyek hidung kat orang, tubik habis. Tubik lebih tu. Ha. Hok jeling dengan mato tu, hujung mato tu, Tuhan tanda juga ibu dalam mato, dalam kitab Islam. Ha. Fataral mujrimina musyfiqina mimma fih. Allah, buk tak molek saja. Puak orang dosa buk tak molek saja. Na'udzubillah min zalik. Bah tak jadi tobat lah tu. Tak jadi tobat, tak jadi minta maaf dengan Tuhan dia buat dosa di atas dunia hari ni. Tak terhapus. Nah, puak jahat saja. Lalu dia katakan, wa yaqulun, mereka berkata, ya wailatana, celaka dah lah kita. Ma li hadzal kitab, apa buk gapo ni? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tak dak tinggal sehabuk kecik besar, catat habis dalam buk ni. Tanda habis. Nah. Allahu Akbar. Nak gi mano akhirat kita? Kita nak gi jumpa dengan Tuhan ke mano kita ni? Nah. Wa wajadu ma amilu hadira. Dan mereka dapati segala mereka buat amal atas dunia dulu. 60 tahun, 70 tahun, kau makin umur banyak, kau banyak amalan. Nah. Hadira, duk dalam buk belaka, tercatat. Hadir dalam buk belaka. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Dan Tuhanmu tak wak nyanyo sore pun, sikit pun Tuhan tak wak nyanyo. Tuhan tak zalim. Tuhan tak buh neraka orang hok baik. Nah, hok Tuhan balas tu hok dok, hok memangnyo hok Tuhan ado หลักฐาน ชัดๆ. Nah, หลักฐาน cerak nah, kata kita buat sungguh. Ha, itulah Quran dok ajar kita, ibu. Tu ilmu hok Quran dok ajar kita ni. Hok tu kita kena ngaji ni, ibu. Nah, kalau tidak, kalau tak tahu lah ni, kalau kita dok buat ralik hari ni, temulah hok Quran royak hari ni dalam surah Sajdah, surah Kahfi ke apa. Temu cerak. Temu cerak. Nah, Kalu mu nok lari gi mano pun larilah, mu tok lepah pado Tuhe, dio kato. Nah. Bak gini ibu-ibu, mako mi, bilo kito dengar lagu tu ibu, itulah ilmu kito keno reti. Nah, itulah ilmu kito keno tahu dan keno belajar, keno tahu anak hari, tiap-tiap hari. Jange sengge daripadonyo. Tok leh kato tak apo doh, ku tahu doh, ku ingat doh. Kerano syaitan 24 jam dio tak tido. Kito tido pun dio kacau lagi masuk dale mimpi kito. Nah, duk mai kerijo เล่นงาน kito. Nah, kito tido doh, duk mai dale mimpi kito dio masuk lagi. Tu syaitan nge kito gini. Nah, bak gini, nah, kito keno cari senjato. Keno cari caro nok wak lagu mano nok selamat kito daripado tipu dayo syaitan. Syaitan dio ngaku doh, dio duk berjanji doh nge Tuhe, dio kato kerano, Tuhe, aku nok tipu habih anak cucu Adam masuk nerako sekali nge aku. Oh, dio mitok habih nak. Subhanallah, subhanallah. Mitok nge Tuhe nok tipu habih. Pah wi tahulah kato gini, ore paling ikut ramai syaitan lah ore perempuan. Nabi kato ahli nerako paling ramai sekali lah ore perempuan. Auzubillah min zalik. Itu kebenaran. Nah, itu benar sungguh, ibu. Nah, kalu kito perhati gini. Di nok, supo, pak puluk, di mano tempat ado keramaian, ore tino ore jate ramai? Ore perempuan. Ore tino lah ramai. Bekereto-kereto, bekereto-kereto, kalu puluk ore perempuan. Ore tino lah bahagi puluk. Nah, kalu kok nok apo, ore tino jugo ramai. Ore jua, ore beli. Nah, ore tino jugo. Nah, pah tu hari ni ibu, kito nok wak lagu mano jadi ore perempuan ahli syurga. Sebab Nabi kato kito tok tahu, sebab dale ramai ni cerak Nabi kato ramai. Nah, ramai. Wallahu a'lam. Ado baru tubik klip hok Malaysia banyok lamo doh ni. Nah, katonyo dio, iyo berlakunyo di negeri Soviet ni, negeri Rusia ni. Nah, di sano dio gali lube bawoh tanoh tu. Kalu dale lah, gali lube dale. Nah, dio nok cari gapo, wallahu a'lam. Pah tu dio, hak ni tubik klip sungguh lah. Hak ni dengar tengok dale Malaysia apo ado tubik satu maso dulu. Nah. Kemudian, dio duk wak kaji lah, wak kaji dale bumi saat ni. Tibo-tibo bo gali lube lauk dale tu, bunyi soro ado dale ni. Soro duk naung, duk tepik, meraung mace sakit gitu. Nah, bo dale duk tu. Nah. Kemudian dale ramai-ramai soro duk naung, duk tepik tu, soro perempuan paling jelah sekali. Soro perempuan paling ramai ke duk tepik, duk naung. Auzubillah min zalik. Nah. Katonyo soro gapo duk patak bumi ni. Nah, patak bumi ni. Hanyo kito ngaji pun boleh nge hadis Nabi, Nabi kato nerako duk patak bumi. Mari duo tigo hari kemari mi tengok dale สารคดี. Nah, iaitu dale bumi kito duk hari ni tu, dale bumi, dale lub, dale iti bumi sendiri tu ado api. Ado api. Nah, mace kito tengok api tubik, api ภูเขาไฟ tu. Nah, ภูเขาไฟ mai patak bumi tu. Nah, mai patak bumi. Sikit lagi, bumi kito ado ini, dah, buat ore duk kaji pulo, kato bumi akan tubik api. Nah, akan ระเบิด jadi. Nah, ha, itu semuo tu adalah tando kiamat lah nok kato. Nah, itu semuo nok kato, itu kebenaran. Itu kenyataan bilo ilmu วิทยาศาสตร์ duk temu kini. Nah, ore duk ngaji วิทยาศาสตร์ kini tak dok ngaji hok Quran. Tapi bilo ko gi bah ko ngaji วิทยาศาสตร์, ko temu bendo hok Quran duk royak. Nah, ko temu hok Quran duk royak. Subhanallah, subhanallah. Ha, itulah hari ni. Nah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagu mano ibu? Nah, kalu gitu mi nok ajok kito mari pakat mari ngaji. Nah, mari kito ngaji ugamo kito, mari ngaji Quran kito. Ngaji baco, ngaji pehe, pah tu ngaji wak amal. Itu Quran. Baru sapa เป้า, baru sapa ke panggil masuk gol Quran. Selamo ni kito duk baco Quran tok masuk gol. Nah, kalu main bola main tepi gitu dah. Ha, kalu gol cakap bawoh stik tu. Nah. Nah, kalu make tok wi kane. Nah. Main bola, panggil main baco Quran hari ni, baru duk kelah 1-0 baru, baru duk qiraah baru. Nah. Baru duk lah baco baru. Baru duk lah kelah baco. Sapo panda Warasy, panda Syu'bah, panda gapo, panda Panda gapo, apo kito lagi tak reti makno dio, tak leh wak amal denge ajare dio, baru duk kelah baco baru. Walaupun baco panda Warasy, panda Qalun, panda Syu'bah. Sapo dak panda qurra, Umi tak panda weh. Ya. Lamo Umi hijrah tak panda dah. Royak tahu kato ado banyok caro baco Quran tu. Nah, bilo kito ngaji qiraat sikit lagi dio aja banyok perkaro situ. Nah, tapi selagi tak panda makno dio, selagi tak pehe maksud dio, selagi tak leh amal ajare Allah, tak takut Tuhe, maksudnyo kito tak leh lagi ajare Quran. Tak keno pau lagi. Nah, tak keno pau lagi. Ha, itulah. Nah, bilo kito baco Quran hari ni, nah, bilo kito baco Quran hari ni, ibu kato kito napok doh sakni, Mi baco, Mi wak contoh sakni, baco surah Yasin, surah Sajdah, surah Kahfi, ado gapo dale surah Yasin ni. Nah, tu ado kecek nge kito, duk royak kito, hok akhirat bena. Nah, tue dio sebagai tue, pado tue akhirat, sedak dio royak, bercerak bena dio royak akhirat. Nah, lepah tu kito dulu kito tak, Quran ado, tapi bilo royak tu, oh, reme pi 7 hari 7 male, selok. Lepah tu main duk royak hok akhirat, hok dale kubur, pakak gi lah, naik kereto gi denga reme pi. Nah. Nah. Dok. Oh. Tapi dio tak tahu kato ore reme pi duk royak, lebih pado reme pi lagi lah, Quran royak lebih cerak, lebih jelas. Hok akhirat tu Allah, surah Sajdah, surah Sajdah, surah Yasin, tak dok royak hal lain. Nah, tak dok royak hal lain. Royak hok akhirat. Nah, royak akhirat bena. Royak hok mati. Royak hok mati. Nah, Allah, dale surah Yasin so lagi. Nah. Surah Yasin tu banyok perkaro bena. Hok syurgo. Royak hok syurgo lah beleh. Nah. Ado sore sahabat tu dio baco Nabi, bilo Nabi baco surah gapo Nabi baco dio? Surah Al-Insan, Hal Ata 'Alal Insan tu. Nah. Dale surah Hal Ata 'Alal Insan tu ado royak hok syurgo. Nah, hok syurgo, ado royak hok syurgo molek gitu, molek gini. Bilo dio denga Nabi baco surah Hal Ata sakni, sore Arab sakni pun ngeluh panje, tarik nafah. Nah, oh, panje. Mati. Nah, mati lalu doh. Lalu Nabi kato, sahabatmu mati kerano rindu pado syurgo. Nah, rindu pado syurgo. Allah, nok royak Tuhe. Nah, video hok syurgo semuo kito buleh tengok doh, video hok syurgo dale Quran. Begitu jugo hok nerako. Tu pecayo hok video nerako tu. Nah, sebab tu Nabi kato, sapo nok tengok hok kiamat seperti napok nge mato dio, tolong baco surah Al-Insyiqaq, Idza sama'un syaqqat, Idza sama'un fatarat, Idza syamsu kuwirat. Ha. Surah-surah mace ni Nabi kato video hok kiamat. Nok tengok hok kiamat lagu mano? Nok kiamat lagu mano? Lagu mano bentuk kiamat? Apo yang jadi pado hari kiamat? Ha, baco surah-surah ni Nabi kato. Nah, baco surah ni. Ado satu kali Nabi, sahabat tanyo Rasulullah, gano napok Rasulullah tuo lah ni. Rasulullah ni rambut dio tak, rambut umur 60, rambut hite kelik. Nah, rambut Rasulullah. Tapi akhir-akhir hayat Rasulullah, Nabi napok tak rok. Nah, satu hari Nabi, sahabat napok tu Rasulullah kan, napok tuo Rasulullah. Nah, terpelek Rasulullah, sahabat tengok Rasulullah ni, umur 60 pun segar. Mace ore mudo. Nah. Lalu Nabi kato gano? Nabi kato menjadikan aku tuo ni sebab surah Hud. Surah Hud duk kecek hari kiamat. Nah, surah Idza Syamsu Kuwirat. Bila Nabi baco surah-surah ni, Nabi takut. Nabi serabut hok akhirat. Allah, Rasulullah serabut. Dah. Rasulullah, setaro Rasulullah takut lagi akhirat. Tibo-tibo kito tak takut. Kito raso sene, kito raso selamat, tak apo ku, syurgo ku. Nah. Imam pado Hasan Basri dio kato, ore berime memangnyo dio wak amal, lepah tu dio takut. Tapi sebaliknyo ore munafik, dio tak wak amal tapi dio raso sene. Ha, tu ore munafik lagu tu. Nah. Ore munafik lagu tu, buke ore berime. Sebab hari ni kito, nah, jange beraso sene, dah jange beraso sene. Kito keno serabut, buke suruh serabut sapa tak make nasi, tak tido dok. Nah. Ha, sapa wak baloh nge ore bi kito serabut kito dok. Serabut sini maksudnyo, serabut makno kato wi takut Tuhe. Nah, wi takut Tuhe. Mari mi ngaja satu tepak mari di Naro mari. Ado sore tu dio kato 13 tahun doh. Tang tu umur anok dio 4 tahun. Kalu ni umur anok dio 16. Nah, 13 tahun gitulah, lebih kure 12 tahun. Tuhe wi napok ke dio dale kubur. Dah. Bolah mi duk ngajar mari, duk baca, kita baca surah Yasin, surah gapo macam ni mari. Duk baca surah Al-Mukminun. Nah, surah Al-Mukminun. Dia duduk belakang teriak dak berhenti-berhenti, bekok mato. Nah, samo naik ngan mi duk ngajar sini. Nah. Dia teriak, teriak dohong-dohong. Dia kato mi duk royak tu, dia kato duk nampak dah lah ni, dia kato. Duk nampak dah. Pi semaye so dia kato dia nak mari mayat depan dekat dia. Nah. Allah, pah lah ni dia duk minta ngan Tuhan so, dia takut dah. Tak boleh duduk dia kato. Tak boleh duduk, takut dah. Boleh jadi itulah hikmatnya Tuhan tak wi nampak alam ghaib kita tu. Nah. Ha, kalau Tuhan wi nampak kita belana kita ni. Nah, tak lalu makan nasi dah. Ha, dah. Ha, dia kata gitu dah, ya tebo, suka-suka ngan anak-anak suami. Bo nampak pak lah. Ha, dia masam muka lu dah. Nah, masam muka dia tarak selalu dah ya ta. Nah, baru nampak kalau nak orang mati ko gano dia kata nampak dalam kubur ni. Nampak dalam kubur, bunyi suara dalam kubur gapo. Allahu Akbar. Subhanallah. Nah, Tuhan wi sore pun kita segerung dah sore. Nah, ha, matulah ibu-ibu. Semua benarnya, semua hak benda akhirat walaupun kita tak sampai lagi, tapi Tuhan dah catat habis dalam Quran ni. Nah, royak habis segala-galanya. Ha dunia dan dalam Quran ni kecek akhirat lebih banyak pada ha dunia. Nah, dia royak ha akhirat, royak ha syurga, dalam surah Ar-Rahman, surah Waqiah, Masya Allah. Royak ha akhirat. Nah, ha itulah ibu, apa dalam Quran, dan siapa nak tahu lagi, mari kita pakat ngaji Quran. Nah, mari kita pakat belajar, dan belajar hak paling kita nak sekali, belajar Al-Quran. Nah, belajar Al-Quran, insya Allah. Maka dalam Quran ni ada segala-galanya, apa keperluan hidup kita nak. Royak segala-galanya. Nah, ha keluarga, ha rumah tangga. Surah Nur. Mi baru ngaji surah Nur. Mi duk ngajar, kita duk ngaji dari Nara ni. Semenjak lebih dalam 30 tahun lepas dah. Ha, hampir 30 tahun, sampai 30 tahun, dalam 25 tahun lah. Nah, hok cerak 55 tahun. Lah ni tu duk dalam surah Al-Mukminun. Baru kita ngaji surah Nur. Surah Nur ni, Bu, surah Nur kita ngaji biasa ayah ngaji dak. Nah, surah Nur kita ngaji dulu, dia kata surah Nur ni Aisyah kata kan, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, orang perempuan tak kena ngaji banyak, dia kata. Nah, pandai tenung, pandai jahit, lepas tu belajar surah Nur. Ada dah. Surah Nur. Nah, surah Nur ni kecek hal rumah tangga. Kecek hal rumah tangga, hak pakai kita perempuan, hak akhlak kita, gapo. Ha, surah Nur. Nah, surah Nur. Dulu jadi satu laksut ngaji kelas pada sanawi, masa mi duk ngaji mula ngan kak ayah. Tapi kak ayah ni adik renung lah. Nah, mi ni duk umur banyak dah, gitu. Mengaji ke tua, ada ngaji ke tua. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itulah ibu. Nah, kita ngaji lama dah Quran. Tapi Quran duk royak gapo baru sikit lah kita boleh. Sebab tu ไม่คุ้ม panggil ngan เวลา kita ngaji lama tu. Nah, ha, hari ni mari kita เร่ง sikit dah. เร่ง sikit. Minta boleh ngaji Quran wak halaqah, lepas tu kita tengok makna dia gatik. Dah, kita ngaji tajwid, pandai baca, betul baca, lepas tu pandai makna dia gatik, insya-Allah. Lepas tu lah, tak lagi dah kita nak ngaji lagu ni, kena ngaji halaqah Al-Quran. Ngaji melalui halaqah Quran. Wilah masa kita 24 jam sehari tu. Nah, bukan minta nak hari. Kalau wak nak hari, molek lah. Nah, kalau nak hari tu kita baca sore. Nah, seminggu sekali ke seminggu dua kali sehari untuk Quran. Boleh wi dak? Nah, boleh wi dak masa kita untuk Quran? Untuk nak masuk syurga Tuhan. Nah, siapa sayang Quran, siapa baca Quran, maka Nabi katakan, ha, dengar kita hadis kali terakhir ni, hadis akhir dah ni dia. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam royak kelebihan baca Quran. Nah, baca Quran dan amal Quran. Masya Allah. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Bacalah kamu akan Al-Quran. So baca, bacalah kamu Al-Quran. Maka kita sendiri tak? Kita sendiri je baca. Nah, orang lain baca kita, ha, tu tak tahu lah tu. Orang lain baca kita tu. Nah, hak nak ceraknya kita sendiri baca. Hari ni wakak kena reti baca Quran belaka. Nah, kena reti Quran belaka. Bacalah kamu Al-Quran, maka sungguhnya datangnya pada hari akhirat esok, Quran ini menjadi syafi'an, syafaat kepada tuannya. Nah, syafaat mato tulung, boleh perakkan kita. Nah, boleh perakkan kita, orang jo baca Quran sat ni. Nah, dalam hadis lain Nabi kata gano, siapa baca, Sapo jadi ahli Quran? Oh, hok ni keno jadi ahli. Semacik Quran. Sapo jadi semacik Quran, atau duk sange Quran sokmo. Duk baco Quran sokmo. Nah, ngaji Quran, ado halaqah, baco Quran harian, hok ประจำวัน. Dengar Quran tu panggil semacik Quran. Mako bilo datang hari akhirat esok, Quran bawok depe, dio bawok dero wi ke dio. Dan Quran hok bawok dero sakni, hok dulu gi dulunyo surah Baqarah, surah Ala Imran. Nah, surah Baqarah, surah Ala Imran ni bawok jale. Bawok jale, bawok dulu. Ha, itulah ore baco Quran. Nah, ore baco Quran. Kito tengok dok ore ni, ore besa-besa nok mari. Nah, buko, wak jale demo dulu tu. Nah, ha, gitulah kito akhirat esok ore baco Quran, gitulah Quran mai bawok jale wi kito. Nah, jadi supo kato, kato supo nga awe mai duk teduh kito. Subhanallah. Tapi ahluhu. Ore buleh, apo panggil, buleh pisik setaro ni, ni kepado ore jadi semacik Al-Quran. Nah, semacik Quran, baru jadi ahli Quran. Nah, selagi tak jadi sapa ahli, mako hok ni jaminan pun tak leh lah kito. Nah, tak leh lah hok ni. Persen tak leh lah. Supo nga ore jadi semacik ewong, semacik berisat gapo-gapo lah ni deh. Yo ado persen banyok yo deh. Ha, sebab dio jadi semacik. Hari ni kito jadi semacik apo? Semacik Al-Quran. Untuk nok tulung kito akhirat esok. Ha, itulah sajo ibu. Nah, nampoknyo itulah sajo buleh kecek ngan ibu hari ni buat muzakarah. Apo sajo kito dapat dengar daripado majlis kito hari ni ibu, kalu hok baik itu daripado Allah, mari berkat samo kito buat amal. Kalu tidak baik, tidak baik tubik daripado mulut mi hari ni, yang bahaso singgung perasaan ko gano, bahaso tak sepatut tubik daripado mulut mi sini, mako itulah kelemahan umi sendiri dan daripado kesalahan umi sendiri, minta maaf banyak-banyak. Dan أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، إن الله بصير بالعباد، والله أعلم. Mi serah majlis ni kepado Kak Yah Melawat deh. والله أعلم.